Hedi lang kavedet pen ajok parong phli ar arat atum pen kachiningri pon. Non malom arve kejangjedet pen hedi sai kachotikiji arat atum Tumprop mate Tengralangso ahavar penang atum hedi sai kachotiki nak pu ning kachepa-oi ningri krungkrang. Sonsi alanglitum ajakong kavedet pen ajok pini niphai 25 Nijang Karbi Anglong lakha isi Duar Amla constituency kaparlo Tengralangso ahavar along kedo Damthai Tisso arong, Kathar arong, Tokbi arong lapen Lalung Chinthong arong la parong phli arat atum dak local MAC mate EM Prabhat Chandra Taro lapen KAAC kachari pon lake Tengralangso Tisso arong Tuliram Ronghang along kedo aphan alang chiningri ponlo. Tengpipet asonte la parong phli arat atum sitame hedi asai klem pon longpo kali pute non ason ke hedi kalisi harlong ason chemandetpo. Lasi un-an akeprap pen nangrap vek thap pusi parong phli arat atum pen chiningri ponlo. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Lang kevang ahor ke la isi vetlo ke di. La isi vetlo. Pamo alang teng adong lo la. Adang chingtan theng ajoine si ho ka lang avedet lo. Aperthe pen amatsi mekri meklang asonsi kedo do. Aro sai tiki achiklo ke laso chiklo anchot lo. Rangke ingtung kephan nangkok alamthe ke lapulo. Dak Tengralangso, Tumprop Tengralangso. Alang aphrangsi neli mi kardom pejirlo, te kardom. Pini dak ingtung Tengralangso havar parong phli arat dak kachotiki avarsai kave lang ave ajoine si nelitum dak pini media athengno vang nangkoklo. Alam ke dak langroi do, laso langroi lang ningkanvang ta chingtengver. Anke laso pensi nelitum dak MAC, EM lo, Prabhat Chandra Taro ta nangrap nangraplo seta laso lang tengthir thedet ajok non itum Karbi Anglong kachari poi CM Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum dak rong phli arat pen nelitum chiningrilo je laso alang teng kethir hetji aphan lasi nelitum rong phli arat pen chiningrilo. Nelitum pini media akorte mate media bitung atum aphan kachiningri kachohang ke lapulo. Lasi dak nelitum parong phli nelitum sai kachotiki amo abang tora ikjalo. Mane barikha lo pulote aphong aphong laso langteng kachingten apusonsi dovekoklo. Laso langteng kachingten pen ajoine nelitum la parong phli arat abang ke cho-e chosom dun longle lang kave pen ajoine. Lasi kedo bita ningri ninglak si kedolo lasi sar atum. Lapen alangli local MAC Prabhat Chandra Taro nangli ta isi ning keme abangphu pusi nelitum karjulong pen lasi nangli ta nelitum sai chotiki arat aphan laso langteng pen ajoine nangrap iktha pulo. Lapen CM alangli Doctor Tuliram Ronghang aphan ta chiningri alam ke lapulo, nangli ta pu ning keme abangphu pusi Karbi Anglong arat aso aphan kelang abangphu pulo. Lasi nangli untik pen akeprap pusitame sar, lasi nelitum laso langteng le nangteng pilonglo pulote nelitum ta cho-e chosom longpo. Lasi nangliphan nangchiningri nangchinglak ke lapulo sar atum. Neli ahin pen alamthe ke. Pini ladak nelitum Tengralangso havar Karbi Anglong. Nelitum ladak Tisso arong pen chenglok Kathar arong, Langlu Jungthung arong, Tokbi arong. Nelitum ahavar penang kopi tong nelitum aphan arnam abhan ke tangrong lone. Lasi nelitum non puta dak beheta ta alangli Prabhat Taro alangli EM ta nangrapre kali, nangraplo nelitum aphan. Angpen nelitum aphan also nangrapdet pen irui rui ni bak si do, kachotiki chilian achovar longle lang alangteng nanghingno tanglo. Alangli nangrapre kali, nangraplo sita thuarphe sita Nelitum aphan ako itum Karbi Anglong a CM dothulang pu apot CM pen alangli Tuliram Ronghang akehai alangli nangrap asonte pusi nelitum aphan nangrap asonte nelitum isi neli ningkangsamji angpen. Dak nelitum non theklong-etlo longle, ko-an alongle adang kethe ne, ko-an ahaphre lo ne ladak, non an nelitum chili kevar longle abang dolang, ethok ke-e kesom atum ta dolo, sop sek-etlo, arve angsong pen nangklukle. Arum pen ta laso bheta nang atora pen ajok nelitum choklem chodam thekthedetlo lasi. Nelitum sungkrung pensi non abang ke kamatha sungkrung si arse ikrunglo pu alam si nelitum non chingvai bomlo, ethan bom lasi news live aphan ta nelitum humri nangkok mane nelitum achopha ke mane nanglitum ladak arve kave, lang kave, me kave nanglitum nangthekdunlong asonte, mane nang-arjudunlong asonte pusi nelitum aphan ta nangrapji meme pusi nelitum news live aphan ta nelitum khobor kepisi nelitum kepha-iklo lasi nelitum kachethan kachemum-iklo. Lasi neli ahin pen alam ke neli ta thek-o-elo, la-an lo sar atum. Hala, kachingrum alamthe ke pu-an le ke ho, nelitum dak Parongphli pa hisap le ho, pini mane dak nelitum Kathar arong, anpen Damthe arong, Tokbi arong, Langlujinthong, nelitum Rongphli, nelitum dak Tengralangso pu ahavar ahisap lo, mane kheti biti ketang ta nelitum me tang vangvedet. Te Srijut Prabhat Taro Duar Amla Moja EM akehai alangli ta nangrapri kali, nelitum aphan nangraplo. Anpen non neli choningri thudetpo, dak Duar Amla Moja pen Srijut Prabhat Taro alangli EM akhai ta aro nangparap thu asonte nelitum kadokave, nelitum ladak la Parongphli atum ta choningrilo alangliphan. Anpen CM Tuliram Ronghang alangli All Karbi Anglong pen alangli aka EM akehai lo, alangli ta nelitum aphan nangrap asonte nelitum ning arong parji mane nelitum kheti biti ta edak dak ngat kali, nelitum dak chiri 678 alongle nelitum ekdom kekreng mane jo chili kevar an ta nelitum non July chiklo an nangle tanglo. Lasi neli kaningje ta la-an alam ta ningje thek-o-elo. Pu-an si neli lam ingtonkoklo, kardom ho.